Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn wa, ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́. Nínú ohun tí àwọn agbéyẹ̀wò lónìí, kókó ohun tí a fẹ́ gbé yẹ̀wò òun náà ni ìgbàgbọ́ Yorùbá nípa agbára àlá, àlá lílá. Kò sẹ́ni tí ò mọ nǹkan tí àlá jẹ́. Púpọ̀ nínú wa la máa ń sábà lá àlá, tí a sì máa ń rí oríṣiríṣi nǹkan nípa àlá. Kí ni Yorùbá gbàgbọ́ nípa àlá? Lákọ̀ọ́kọ́, wọ́n gbàgbọ́ pé kò sí nǹkan tó wà lójú àlá tá a bá ti lá yóò wá sí ìmúṣẹ, nítorí pé wọ́n gbà pé ìránṣẹ́ Olódùmarè ni àlá jẹ́ láti sọ nǹkan fún ni. Wọ́n sì bẹ̀rù àlá. Wọ́n máa ń sábà fẹ́ gbọ́ pé kí ẹnìkan lá àlá gidi sí wọn, àlá rere, kó má jẹ́ àlá búburú. Wọ́n gbàgbọ́ tí àlá búburú bá ṣẹlẹ̀, ó ṣeé ṣe kó wá sí ìmúṣẹ. Lára àwọn nǹkan tí Yorùbá gbàgbọ́ nípa àlá ni pé àlá ó máa ń rọṣẹ. Tí mò ń sọ nípa rírọ ni pé bó ṣe wá, ó lè jẹ́ lọ́nà ẹ̀rọ ni. Ẹni tí a rí lójú àlá ó lè má jẹ́ ẹni tí nǹkan yóò ṣẹlẹ̀ sí lójú ayé. Gẹ́gẹ́ bí àpẹẹrẹ, tá a bá rí pé ẹnìkan ó kú lójú àlá, ó ṣeé ṣe kó má jẹ́ pé ẹni yẹn gangan ni. Ó lè jẹ́ ẹbí tàbí ará tàbí ẹnìkan tó súnmọ́ èèyàn tá a kàn fi ẹni yìí ṣe àpẹẹrẹ rẹ̀. Òun là ń sọ pé àlá máa ń rọṣẹ. Púpọ̀ ìgbà la máa rò sí ẹni tí a rí, ṣùgbọ́n tó ṣeé ṣe kó jẹ́ kó má jẹ́ ẹni yìí. Bákan náà ni àlá ó máa ń ṣẹ bí àlá ṣe rí. Bá a ṣe lá gan, ó lè wáyé bẹ́ẹ̀. Àwọn míì á lá àlá bí wọ́n ṣe lá ló ṣe máa rí. Ìgbàgbọ́ Yorùbá nìyẹn pé nígbà mìíràn tí a bá lá àlá, bí àlá yẹn ṣe rí gẹ́lẹ́, òun náà ni ó ṣe ṣẹ lójú ayé. Bákan náà, ó gbàgbọ́ pé àlá gọ̀. Tí wọ́n bá ní àlá gọ̀, ìyẹn ni pé gbogbo nǹkan tí a bá rí lójú àlá, gbogbo ẹ̀ náà kọ́ ló lè wá sí ìmúṣẹ. Èèyàn lè ríra rẹ̀, kó ríra rẹ̀ ní ìlú òyìnbó tóun bá òyìnbó sọ̀rọ̀. Ẹni tí ò tí kúrò nínú oko wọn tó rí rẹ̀. Ó lè jẹ́ pé bá àwòrán kan tó ti wò, àbí kó jẹ́ pé fíìmù àgbéléwò kan tó wò ló wá sí i lọ́kàn. Yorùbá gbàgbọ́ pé àlá nígbà mìíràn ó gọ̀. Kì í ṣe gbogbo nǹkan tí a bá rí lójú àlá ló ń ṣe. Ẹni tó rí rẹ̀ lójú àlá pé òun jọba, tí ó sì ti ilé ọba wá, ó ṣeé ṣe nígbà mìíràn ó jẹ́ pé ohun tó wù lọ́kàn ló wá sí ojú àlá. Yorùbá gbàgbọ́ pé púpọ̀ ìgbà ló máa ń jẹ́ pé ohun tó wà lọ́kàn wa ni a máa ń lá àlá lé lórí, tí kì í ṣe gbogbo nǹkan wọ̀nyí ló lè wá sí ìmúṣẹ. Yorùbá tún gbàgbọ́ pé èèyàn lè rí àṣírí lójú àlá. Bóyá o ti ń wá nǹkan kan tó mọ ibi tó pamọ́ sí, tàbí nígbà tí àwọn òbí wa tí wọ́n papòdà, a fẹ́ mọ nǹkan nípa wọn tí wọn ò dúró sọ fún wa nígbà tí wọ́n wà láyé. Èèyàn lè lá àlá kó rí irú òbí bẹ́ẹ̀, kóbí yìí máa sọ fún un, kó máa tọ́ka ibì kan sí pé lọ síbi báyìí, wàá rí báyìí. Wọ́n gbà pé ọ̀nà tí a fi ń gbọ́ àṣírí òun ni àlá jẹ́. Ìgbàgbọ́ Yorùbá kan nínú àlá nìyí. Bákan náà, wọ́n gbà pé ènìyàn lè rí àwọn àṣírí ohun kan nípa ayé ara rẹ̀ ní ojú àlá. Bákan náà tún ni pé ènìyàn lè rí àìsàn he tàbí ikú òjijì láti ojú àlá. Wọ́n gbà pé tí èèyàn bá lá àlá, bóyá wọ́n ṣá ládàá àbí wọ́n yìnbọn mọ́ lójú àlá, irú àwọn báyìí ó ṣeé ṣe kán dójú ayé kí wọ́n gbẹ́mìí mì. Tó jẹ́ pé tí wọ́n bá fún èèyàn lóúnjẹ jẹ lójú àlá, tó jẹ oúnjẹ yìí, èèyàn lè jẹun lójú àlá. Yorùbá gbàgbọ́ pé tí èèyàn bá jẹun lójú àlá nígbà mìíràn, ó máa ń yọrí sí àìsàn. Ó máa ń yọrí sí kí èèyàn di abirùn. Ẹlòmíì lè fọ́ lójú, ẹlòmíì lè di létí, ẹlòmíì lè rọ lẹ́sẹ̀. Ìgbàgbọ́ wọn nípa àlá ni pé láti ojú àlá èèyàn lè rí àìsàn he. Yorùbá gbàgbọ́ pé láti ojú àlá èèyàn lè rí ikú òjijì he. Bákan náà, wọ́n gbà pé tí ènìyàn bá rí àwọn ìṣẹ̀run ẹni, àwọn òbí ẹni tó ti kú lójú àlá tí ó ń bá ènìyàn sọ̀rọ̀, nígbà tí Olódùmarè sọ̀kalẹ̀ wá bá ènìyàn sọ̀rọ̀ ni. Ohun tí wọ́n bá sì sọ fún wa lásìkò tí ènìyàn bá tẹ̀lé, èèyàn ó rí ayọ̀ tàbí ojútùú sí àwọn nǹkan tí èèyàn ti ń wá láti ọjọ́ pípẹ́ sẹ́yìn. Bí a bá ní ká máa tún sọ nípa àlá, àyè kò lè tó fún wa láti gbà. Ṣùgbọ́n ní ráńpẹ́ ohun tí mo lè sọ fún wa lásìkò yìí nìyí. Tó bá tún dijọ́ mi, a ó tún máa tẹ̀síwájú lórí nǹkan tí Yorùbá gbàgbọ́ nípa àlá. Ṣùgbọ́n eléyìí náà ti tàn mọ́lẹ̀ sí fún wa tó níwọ̀nba. Kò ní jù báyìí lọ lónìí. A ó tún máa pàdé ní ọjọ́ mi, ọjọ́ rẹ̀. Ó dàbọ̀.